Salom horas madihita saluhutna di hamakadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asiniroha madi hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata na laos epistel di minggu pasapulono podung Trinitatis ima di tanggal 6 Oktober 2025. Hata ni Tuhata na tersurat di sada Timotius onom ayat 10 sada rodi ayat 10 onom. Hujahama di hita tapai hutihu ma di bagasan rohat tabi sonoma di dok hata ni Tuhata. Ala yang goho halak ni debata maporus ma siane. Pariahima hati goran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeto doho labbo ni roha. Haburjuho ma paraloan haporseaon na dinggani takuk ma hanguluan saliling-liling na. Aitu sido hodijou jala di parhatopotodo panidangion na denggan dijulu ni torop sitidangi. Hupati maho dijulu ni debata na panguluhon saluhut doho dijulu ni Kristus Jesus na makatidakon na denggan dijulu ni Potius Latus. Raduti ma patihi somarlidang so hasurahan pai matarida Tuhata Jesus Kristusi. Ai di hajujupang ni tikina patar maibana bahenon ni namartuai pargugu sasadasa raja niaka raja Tuhan niaka Tuhan. Sasadasa do naso olomate si ingani hatiuron naso tartopot naso dung di ida jolma ibana jaladang tarbereng. Hasangapon dohot hagugu umma di ibana rodi saliling-liling na. Amin. Imahata ni Tuhata. Di hamak kadongan sahapor siaun tardok tantangan nabal gado na niadupan ni si Timotius ditiki di pasahat Apostel Paulus tugas tu ibana. Totu tantangan na parjulu na niadupan ni ibana justru marharoroan sian diri nasa diri. Dia may ba ala na bajar do pe ibana artina posodo pe ibana ditudu manang dipilit dijo gabe parhubas di tonga-tonga ni huriay. Istilah na rupani masih ijo royo-royo. Totu di umur nasai tardok labil dope tinadang hok dope ibana diaka pendirian. HP nunga di pasahat ulaw na balga tu ibana. Jadi tantangan na perjului gabe siad diri na do. Jalahita pesongonido sa sitong na anggo tantangan na perjulu na taadupi sian dirita do. Jadi patut do didok peribahasai rupani manang didok akana malo bahwa musuh yang paling besar adalah diri kita sendiri. Molubui tapapatu dirita berarti nga talu josada musuta. Imana parjulu tantangan na paduahon marharoroan sian huria na hinobasan ni si Timotiusi. Jadi boy do honon huria na mekmet jalan na pugos do huriai. Parekonomi menengah ke bawah ima rupani rata-rata ruas ni huriai. Dangak ka ruas na bonggal manang parhepeng rupani. Alayak ka na pugos do. Ipe boy do gabe tantangan tersendiri irupani di ibana. Sarupa do songok kita akapangula rupani keadaan perekonomian doho keadaan ni ruas ni huriai boy do gabe tantangan tersendiri di hita. Bahkan gabe ta anggap rupani sebagai kelemahan. Gabe mabai kita gali kana pugus do pang aka nama tua do ruas nami daulo do dido akadonga songoni rupani
Jalan na patuluhon, tantangan na patuluhon ima na marharuruan sian pemerintah setempat. Pemerintah Romawi, dohot agama mayoritas. Jadi setiki agama na mayoritas di lingkungan ni huria na hinubasan ni si Timotius ima agama Yahudi. Jadi saya dianggap dulu pani si huton Kristusi, si huton Tuhani minoritas. Ipe boydoi gabe melemahkan semangat, boydoi mangurui persitutuon. Minoritas dohita tung dia penon tawain mutul namai ninda rupane mardumu suadong beking digijang. Di keadaan si songoni bohama bainon ni si Timotius patuluson ulaun nasahat tu ibana. Bohama ibana mamarmahani huriai asa unang sangamitop haporsyaon nasida. Bohama si Timotius meyakinkan ruas ni huriai asa unang mangirpu nasida marnida musuna manang tatangan nabalgay. Jala asa unang hu rohani halak marnida haposo onay. Jadi bohado bahenon ni ibana. Dus-dusongo kita rupani ketika menghadapi tantangan, rintangan, tentu saya telului do solusi bohado hita haluar sian persoalan. Lalap do hita manangarong do solusi na asing. Ia suidak tak sadari rupani ternyata adong do solusi di dirita nang di labukta. Mamijam istilah film tugas ni si Timotius buima dohonon mission impossible. Ulaun na sumungkin di do roha tulus. Alai nang pesongoni hirana sumungkin dihilala ikoboido na impossibili gabe possible. Bohama bainon ni ibana. Om manuaing ulaw ni si Timotius. Bohama asa mungkin jala tulus ulaw nai. Totu na parjolo akamang dohot tamuinang ikod disadari si Timotius ise do ibana sa sitong na. Jadi juk do akamang dohot tamuinang au pe dak sadari siau dak kusadari isiau rupani. Ise do ibana siapakah kita ini sebenarnya? Taboto do ise hita maksudna rupani dang guarta, dang margata, dang hutata, dang statusta dalam arti ulautai. Isi dohita na sebenarnya. Di ayat 10 sadai didok disi ala yang goho halak ni debata. Halak ni debata. Molo di hata Indonesia didok manusia Allah. Jadi molo tasigatian no di hata na asing didok do pemise man of God. Man of God. Man of God. Ima si Timotius, ima hita na sebenarnya. Halak ni debatado au. Halak ni debatado si Timotius. Halak ni debatado hamu manusia Allah. Masalah na sonari tasadari dui. Sadar duhita bahwa kita ini manusia Allah. Aida na juk duhita larut di hamek metota secara jumlahi, met secara fisik, sonarong guguku, sonarong gelok, wa ise mau, saya ini tarupani. Hapidak tasadari halak ni debatado hita. Ala ni turpukon akamang dohot tamuinang, maksudna turpukon paingoton jala menyadarhon hita saluna, termasuk tu si Timotius, bahwa kita bukan manusia sembarangan. Manusia Allah loh. Artinya dang sembarangan kita. Nah paduahon jangan pikirkan bagaimana besar dan kuatnya lawan-lawanmu atau musuh-musuhmu. Alai sadari ma potensi na adong di dirim, sadari ma statusmu na luar biasa na kiningan. Halak ni debatado. Halak ni debatado kita.
Timotius dan kita semua tidak diingatkan akan kelemahan kita, tetapi kepada sumber kekuatan yang kita miliki. Mual ni hagugu otai ima debata. Molo tapangasahod diri tapi kirata malota habis duhita, jala hancur lebur duhita. Alai tasadari ma adong do kekuatan, adong do haguguon, bahkan adong do halubian di leon Tuhan itu hita rupane. Tohodo macai belga musuta, belga tantangani. Molo nakita do rupani minoritas do hita secara jumlah. Alai dipaingo do hita nuaing merhite turpukon, pabua halak ni debata do hita. Jala unang lupa hita nanidokna di 2 Kronika 10 ayat siai nama dok ay manatap manonggor do mata ni Jehovah, manatap sadok tanoon humaliang lahu mangalehon gugu tu halak parrohana marsitiopan tu debata. Dibaheni hata oto doi na binahen mon ay olat nyon masama hamusuod diho. Jadi manatap manonggor do mata ni Jehovah, manatap sadok tanoon humaliang lahu mangalehon gugu tu halak parroha na marsitiopan tu ibana. Ikut tasadari doi akamang dohot tamu inanami. Nama bahit jojot kita talu di paraluani ima naung jolo talu do hita sojolo marporang dope. Ainunga say lalap pita di kelemahan na adong dihitai. Hape lupa hita adong do potensi na luar biasa rupani dihita be. Paduahon bohado asa tulus ulau nai, sa tulus ulau tai didok disirupani ikom maporus ibana sian aka hal-hal na somarguna. Maporus mahosiani ninna tong muse di ayat 10 sadai. Jauhilah semuanya itu. Siad dia ibana ikom maporus, boy may taida di ayat 3 sahat ayat 5 nang di ayat 10. Didok disi molo tarang kumurupani na makasa mang hasahiton parpulungon, makasahiton parpulungon didok rupani disi. Marpulung tubuh naninay, penyakit bersilat kata. Atar mardonga maura tu si gajang dila ate. Akan apa dila dilahon. Na mangajarhon asing na somarsityo patuhata natikos na siya tuhata Jesus Kristus dohot tupo dan na mangihuton hadaulatoni ido na burnang dang diboto agia aha parsualo doho parpulungo dihahasiton ima haroroan ni late-late bada-bada pangicahion dohot panihani-hayon naroa parsalisian na manoktong dijolma naung sega rohana naung aguan hasitongani ay diripu pangomoad do hadaulatoni. Na paduahon naholongat dihepeng jadi ikut dipasiding dirina sian naholongan tu hepeng. Dang nasorikot tepeng, rikok do hepeng. Alai unang gawe humolong rohana tu hepengi. Apalagi molo sape di pertuhanate, gabe di perhamba, di perhatuban hepengi ibana. Siani may ibana ikon maporus. Jadi molo naing tulus akaulaw nay ikon dipasiding dirina siani. Dajuk-juk do i mangabati hita diaka napatuluson ulaon munapik do hita molo tadok dang rikot tepeng ate rikok do yalai unang di rajai hepeng jala unang mata hepengon patuluhon bah di doktu si Timotius pariahi mahati goran hadaulaton haporsiaon holong niroha habengeton do labot niroha. Maksud ni Apostel Paulus di si ima asa dipatuduhon ho kualitas manang mutu ningolum songon halak Kristen. Patuduhon. Jadi tidak larut dengan kekurangan atau kelemahan, tapi justru kita punya kualitas dan mutu hidup yang lebih bagus. Paupaton maka burjuhon paraloan haporsiaon na dinggani. Molo di hata Indonesia didok rupani bertanding dalam pertandingan iman yang benar. Jangan main curang. Fair play molo diaka pertandingan olahraga. Jadi na opatomma na perlu
si parnapunahonon si ulahonon ne si Timoteus asa bui tulus ibana mangula si ulauna. Takuk mahanguluan na saliling-liling na ninna rupani muse. Raduti mapatihi somar lidang. Ima didok di ayat 12 dohot ayat 10 pati. Akau ma akamang dohot tamuinang na ikon ulahonon ni si Timoteus asa tulus ulaun na dohot sakap ni debata di bagasan nguluna. Unang lalap mamereng hagalion na alai tumigom mamereng potensi na adong di dirina dan menyadari siapa dia sesungguhnya. Mangulahon na patut ulahonon na. Lau songonido nang hita saluhut na. Unang lalap pita dihahurangatai, dihagaliotai, atik pe taboto do adong hahurangata, adong do hagaliota. Alai taingok ma status ta halak ni debatado hita songon si Timotiusi. Ima nama perguguyhon jalaima na patauhok kita mangula siulauta doho patuluson lomo ni rohani debata. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Sai lopok kom may tubagasan rohanami. Asa di parbiho katami parbuen na dinggan, parbuen na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.